Karinga dungdung weksika Ketod no to'y marikrik-nakin ka Ure pa'y numadinak nga Kaya't ay ket ayos lang basta si kalata Ure pa'y anya ibabagada Madikmat lang nga papatyan ida Si kala ay iti dungdung wek Awan sa balino di kat sika Mabalin ka dimat nga ibagam Nga syakmat kat inka ay ayaten Tapno matbaring nga maragsakan Daytoy rignak nga malidlidayen Agpapintas akong ngay ngata Barbaring ngay no syak tipilian na Tapno haanan sunan agpiro Iti sa bali nakadwana Luktaman kita lubusan na Tapno maragsakan na Numadina kaya't ay unay maladingitan na Luktaman kita lubusan ako Di kan agbirbiro ken Isa baling nga ay ayadan ay katsyak lating Among karinga dungdung weksika Ketod no to'y marikrik-nakin ka Ure pa'y numadinak nga Kaya't ay ket ayos lang basta si kalata Ure pa'y anya ibabagada Madikmat lang nga papatyan ida Si kala ay iti dungdung wek Awan sa balino di kat sika Mabalin ka dimat nga ibagam Nga syakmat kat inka ay ayaten Tapno matbaring nga maragsakan Daytoy rignak nga malidlidayen Agpapintas akong ngay ngata Barbaring ngay no syak tipilian na Tapno haanan sunan agpiro Iti sa bali nakadwana Luktaman kita lubusan na Tapno maragsakan na Numadina kaya't ay unay maladingitan na Luktaman kita lubusan ako Di kan agbirbiro ken Isa baling nga ay ayadan ay katsyak lating Among karinga dungdung weksika Ketod no to'y marikrik-nakin ka Ure pa'y numadinak nga Kaya't ay ket ayos lang basta si kalata Ure pa'y anya ibabagada Madikmat lang nga papatyan ida Si kala ay iti dungdung wek Awan sa balino di kat sika Mabalin ka dimat nga ibagam Nga syakmat kat inka ay ayaten Tapno matbaring nga maragsakan Daytoy rignak nga malidlidayen Agpapintas